Ano yoko inyora live. Nige saifem enkuba ya mwenye getinge emambia bono. Bono. Igo ntakete kurigiria ekirega kirega iga. Yes. Igo ntakete kurigiria umugano orega. Umugano oyo. Very interesting how things bina bintu bigocha abia mangana machirande. Kurende onye. Ni ya Nyasaye timo kunyara kuyesalia no nyangake voise koreka nanga Nyasaye mokuruania. Yes, but if it's God anyiga skire ya Nyasaye itabukirikia agokora ko batumwa isano merongeta tuna kianda. Yes, merongeta tuna kianda 39 igesongo yama yagoteba iga. But if it's from God, you will not be able to stop these men. You will only find yourself fighting against God. Goranyore okuruania ogona kuruane segi segi tabuga timaguru egora abe gokuna konyora nga okuruane segi nando nyore nga bono okuruane segi na Nyasaye ukwanda ndi kuri umugano urega sikitabugia okokora kwa batumwa isano chinge cyayi komune isano ibire nongo somo umugano yukurwa lakini before ndaragenda somo umugano uyu igonta de gukora maga ekifungo kiya girtwa some getangani amangana yebiro mangani yebiro yarengi komune isano ne chinge cyayi yes chinge cyayi cyarenge garia isano ibire 15 amangana yebiro 15 ogasoma chinge cya isano ibire kurende inwe mobe abaremu mukwimyoyo inamanyore engeri yemirimo yenu namanyore engeri yemirimo yenu twarigere mambia karitokubuka twarigere twaranga Nyasaye buna ngo tutsige tutebinga tuba abantu abaremu ndubasiko abantu aboba tuba abantu abaremu na inde tuba abantu tari gukomoyo. Don't give up. Tobasiko kuba umuntu ku give up in life enga kinde yonsi mwanya bantu tobasiko kaganyo na basani bawo no na bantu mumenyeta muna barabuo no na bakoreri ba mo kolega asine barabuo no nyina bantu asuro gwitega asi aso kenyoro odambe bantu na bawo discourage asobugimo nabo mutawo discourage witomoyo usikero kindi bintu birokora byakorirwe bya abantu bando muhuri bakire byasara byaba bintu bigasarika nabo biko bitomoyo lakini sago teba ngakito asai akorenda but for you ba bono barabuo na bago ko moyo barabuo they can give up barabuo na bago ba discourage barabuo na bago boa lakini Nyasaye gago kwa na gocha sore specifically umuiberania specifically ayo tegerete sabono mambia igago tebinga ki but for you kurende asoraje nabike songo kali getego bona kurende igaye ekegusima tebinga ki kurende inwe mobe abaremu kurende inwe bona kurumega abandi mbabwa to abo obuoba andi barenga bantu chikawad bantu barenga bantu abakiru bakoro monta koniri kabisa bakirite bakoro kenyoro kabisa mongina koniri wendi mero yaya lakini bantu mbari gukwana bakirita singi they are cowards ili sakatanga chikorende inwe moba baremu timokwe myoyo imunyore ngeri yemirimo yinu onyore ngeri yemirimo yawo engeri yemirimo yawo so gatumana kurigire totanga ki ekefunge kiato sigetanga emirimo botambe Nyasaye nasigete emirimo yawo asore emirimo yo gukorera abantu enchiro menyeta abantu egasirio gukora ugiye simunya abantu Nyasaye tatungite munya abantu asubiko bwenzi egere bono nga abuenere chingiti juru sana no Nyasaye gatungite munya abantu akore gasi achinchi obugima bw'abantu Nyasaye tatungite munya abantu amenyere bunege Highland igatungite munya abantu egasi ya iri gukora etuare impact ya sabugima y'abantu kindi cyose cyo gukora egasiria soire asinya sa kubigete obo muntu bwate impact ya sabantu ochinchi amagima live y'abantu tobasiko egasi yawe yani ngegasi yayo kwane ngane toka na sobotire ndio bekire tigobotire bwa abo beborunge
tobose kuba omonto okuunireria abanto onye korasi egasi ogokora obwarimu somia abana buya tagogosomia abana somia abana boronga abana baete onye kore echiamani etundu bari tenera abanto buya chikiro chia abaremi nchibase kuibwa egasi yao egasi ebe boronge yani ng'egasi yao ebe eriogi nere gogokwanera egasi ya anytime ekero omonto agokwana igoro ya omogambi gete abanto bamanya ng'a omogambi oria ere egasi yakorire neye ata abanto baroro bara abagambi they are just abagambi by the name negento bamanyekanete kiche kero kio egento gioka baramanyekana ekia nogosera abanto bana kobagira chinkobi yani ng'a banto baro bagokora egasi yabo emiaka 5 ire gochia bosia kinde nkio rateye banto bakorire egento gioka ng'a na echibesa bwate chiokoa abanto para takoroisie binto getembire tagokora banto mbagocha gokoinyora ase eng'encho ya ogosera abanto bagokoinyora ase egasi eri gwakorire onye nebisima kwaremire onye nechipara kwaroisirie namario kwabekire chinyagitari onye nebinto gete gwakorire yani you have done something egento gete egasi kabisa engiya onye kora omoteneneri abanto nabagokoinyora ng'aki nonye omogambi ori karenge ase gete banto ko bare konyora ekene muntu ndete yori kuunerirwa chingaki ekero omogambi yarenge obisi abang'ende bare kogenda gari barikera amarube bagenda banyora chi bagambi ntangete amahaki tari omogambi bwanyete amahaki tari omogambi obwate ebitina amo n'abanto n'omonto omenyete buya amo n'abanto ori gosegeta abanto ori kurigereria identify abanto yani ebiegwa bire gatigati y'abanto etimu yaye oine courage ebiegwa biria onye n'omonto kabisa agaigo omanyete gotera kwaine courage y'abanto onye kora omopasta encourage ng'aki ekanisa nobwate abanto mbarega iga ekanisa abanto baro bagotera abanto baro babwate ebiegwa biogotera tagoita ebiegwa encourage ng'aki aye ngotera ore ebuya gotera soprano oria otera eyo kwa encourage abanto egasi yao ng'aki egasi yao nonyore eng'eria y'emirimo yao lakini abantu mbaroro manya yani batenete abantu tata abantu bachandikite abantu bakorera abantu bakorera hani ng'omonto atenete abantu negekuba omonto atenete abantu kabisa omonto nda aroro in the process yo kill talents utete gokora omonto kabisa pi hani omonto oyo gositari gosa akorete lakini gutagete ko make sure ng'a okorimia endoto yaye utete korimia endoto y'omonto kabisa bantu bagokoinyora na Nyasaye ebiblia gotema ng'aki there is no reward kende nkiyora nyore ase egasi embe abantu baro matina tonyora mambina ndeka tokoboka tomana konyora ng'aki abantu baroro chigasi matine chinyingi muntu naroro egasi ya nebitina naende namakine tego nebitina enda muamu ebitina yani muntu akorigie bogoso businini ga muntu embugatereri muntu abugatereri ekero muntu abugatereri muntu mobisana muntu nakorigie bogoso geti akona korigia kagoso geti akantuiga nini akora twesi mwanya bantu turi we are not perfect lero nabo boka mambi nyore ng'aki nimbwata magosa maane mambi ndono yabe nabakuboka bwata magoso lakini muntu abwaterete akantu geti batu gochikura ng'aki ng'ibona omochanduri nkibona omonto oyo okorete nchieke bono abanto baro banyete bitina omonto kabisa iga ng'agachete agasiara ekwerenda agasibia esuguri akasiara ekwerenda gochi moino iga gochi orobe moino bona mas makwerenda aria magoka aria esuguri nde esuguri achita akarora bona kachia kagwera chinyeri gochi moino tatu omonto mana kuga okura wasukiri chimbebe wakorire gento gete bakwakuminga kipaminto gaki gete igona pole rende ng'aki naye banasibetie esuguri amagoko ngasiara bona nomogodambu bwone chi kwende chi chabu yabana nyonsi nomokobeka asi chinyini igoro kwakuminga kipaminto gaki pole rende na ine sugu na mawako nasi beti esuguri nasi beti pole neighbor I'm sorry ani muntu egasi yaye ng'aki na mbeyemo iga ebitina enda mwamu tatageti bamenye na bantu burungi bono Nyasaye gagoteba ng'akorende inu neba ng'asama ng'ana yonsi pine toke ng'amonto norasobo mabonga bunobu na mbeyemo ebibyote ng'akorende inwe mobe abaremu timukwe myoyo ng'ana y'abantu bagoita moyo ng'ana mangi na bagokwira magiga obo muntu omoremu egasi yaye ryogokora yoguchinchi obogima bw'abantu yani gento nkerie kebekera omonto okorwani gwesegi nande you have changed life chiabantu mate afadhali muntu akorwani ng'aki omonto oyo nachieta akaiba ebinto bienyarebe agakora gento gete lakini anytime ekero omonto ogokora egasi engiya and then komana konyoro otingire segi just know that manyaiga egente ebibia gotenga korende inwe mobe abaremu timokwe mioyo
na bogo itu moyo ogo itu kabisa yani paka nyono muntu musani o nero gukulima sawa sawa ago kulima naende tabu atintemi omuntu onde kabisa naendo ako imukirete kabisa wako minga kinkika na hakorete baminto nkike na hakorete baminto moyo sina urete nibo ya yenkike na hakorete. But remember ekero amangana ya son sipi ege bibote nga kito baso ko moyo obo muntu moremu ebona egasi ya mabokao egasi iri wakorire egasi nonyore ngeri yemirimo yawo emirimo yawo nonyore ngeri nigitabu tosomire tabu kya amangana yebiro ikominisana ogosoma chinge chiaye isano ibiri bono omugano ngosomaga nomugano yomo twa timanye omugano by the way to be honest omugano yugo nayo soma last Sunday ekero ndi kanisa atogosomiwa about Ascent Community etimu ya mopastor goto somiga ninge Ascent Community and then tukamana konyora chimbwa chiarenge asa bantu bali batumirwa mona Nyasaye bagutumwa bagenda isiko bachiko kwanera abantu ekero Biblia gatoko yasoma interesting kamana wikira mangana ali gaiga asi omusumbu Nyasaye oyo mo abasumbu banyasaye bakurandi injiri kabisa and then ekero toko soma mangana ya inkamana konyora ekero Peter abo Petro bakurandi injiri kani injiri yenero kagete bantu mbaringe gutaka chinga kiji bantu mbatakete muntu nde bwensi uringe gocho mathe abantu mbaro bare kanisa ime and they feel so entitled bamanye tinga nabubuka bararandi injiri usina bubuka barakwane usina bubuka barakwana somuye gagita abantu bategerere usina bubuka barakwana babantu bayigwe bono ekamana guika chinga kiji umuntu kuru babo Peter banyorire umuyikomo chino batebetiguna Yesu batebinga ki noro mwikomo chenu na umwiko mo chenu kamana ko basuguma karto gosoma mangana timu to bwate to bwendre to tuare asi kanisa the Ascent Community to tebinga umwiko chenu ugasuguma ukabasuguma babo Petro na Yohana amana na boroki bande bali barenga se baganyiti bibotenga they were in one accord ekero bagosoka bagochakurandi injiri. They were just the ordinary people. Abantu bakawaida bali baringe kinyuroga lakini bone Biblia ko tebanga enjira baringe kurandi injiri oya ringe tofauti yake ya bugate tofauti yake na masomo ali aba babugate ekero bakurandi injiri abantu batoreka ebirema byatara abantu ya injiri kabisa ikarandiwa na ekero bari kurandi injiri abantu bakachaka kubabugati bakachaka gutwara umugando munge bwa abantu kubatunyana yani okumusuku ente okumusaba bwata gukia sabantu okabugwe kanango kiguru ne Biblia magotebanga ki balia abanyene amaliko abasomete kabisa babwate echinguru bakayiwe ndamwamu na Biblia tabetega yani bakamana gutwara ndamwamu ngaki abantu aba ngati bakurandi injiri paka na hende batwara umunguso kutwetani ngati bakurandi injiri abantu bakubatunyana na mono ngaki kunyarikana abantu bakurandi injiri ngabuni so injiri bakurandi injiri nambe yemo awala we injiri ndoko cha kutwara ngaki ndoko cha kurangirwe mekutane ngabuni ndoko cha kutwara ngaki ndoko cha kuiwikana na intunga ngaki ndororo bono nambe yemo abantu wikatuba tuyinjira tukubatineni. We must stop them. Lakini Biblia yakara gukura gukiaria Mungu ano yomana roroguru kwa Gamaliel gari tofauti amo na boroki wa bamariko aba bamanyite ngana buka bakurandi injiri nabuka baranyari gukwana bakabateringa ingaki ngo bigatosoma mugano uyu bakubatenga ngaki baminto kage ingitoko bori abantu abangete injiri bakurandia na hende neba nabo akamana kuba umugano kurumageka bantu baro bajiteka babo ndeto mbarengo bari kukwana mangana kabisa bakateba bantu baro bajite injiri yo mwana by the way bako banyuringa ki abantu barega kurumaga bajite ne merenga buneyega lakini katika bire bazi pipa ka disappear inga onyo muntu orangiriwa mwana Nyasaye na hende keno nya babarangiriwa mwana Nyasaye na motema kubatinenia mukunyara ekora ande ngumuranyore mukurwa ni Nyasaye egento juka ngaringa ngaki let's give them time toba chingaki torore ngai bako genda guji enjiri njatinete gosenja rande
enjiri karandiwa egasoka isiku ya Yerusalemu egasoka kagenda. Tusoma mugano uyu gitabu kia ogokora kwa batumwa 5:12 omukwani omonene akaimuka na bonsi abarenge amonere abo nabo barenge abasadukai bagaichurwa n'elibero abasadukai bagaichurwa n'elibero abamwete na bamanyite kabisa bamanyite amariko abasomete kabisa amajikonsi pie Biblia bamanyite kire gento kende ngiyo kwara oja kegenio cyo kubatevinga ntubwate gento kegeniga bare gokani because iko barenge well informed basomete sana bamanyite kire gento lakini Biblia mote bagaiga bakamana kwichuru n'endamu ingi bakwigwera bobe bakababwata bakababwata abatumwa bakababeka asechere ime kurende mu marayiko bwo monene akaigura ibisiri by'ekera utuko bagasoka agateba genda mutinene asekaru motebye abantu amangano nsiguro y'obugima obo naekero bachia kuigwa aya bagasoe karu ime ekero kia mambia bakorokereria bagenda n'enjiri lakini banyanga basikire twechera Nyasaye igwire njira ogosikirirwa Nyasaye igwire njira igwede ogosikirirwa Nyasaye igwire njira asubugimo ebintu nebingi byawo birasikiru but butambe Nyasaye akwigwire njira anytime ekerere a mission ya Nyasaye ekirenga kia Nyasaye God will always open the way na ekero bachia kuigwaya bagasoe karu ime ekero bakimabe bakanda korokeria ekero mukwani omonene nabo barengi komo bacha bagasangirikania abantu ekigambiro n'abagaka bonse baba Isiraeli bagatuma abantu asechera erinde babarente abatumwa baria niwede bono omukwani omonene okirega abantu bara bachire bagakari kurandi enjiri batuetaniti abantu bara bachire bagukwana mangana to yani abantu bara bachire ndutagetiva bagenda gukwana mangana ngabunaya intu tweka tugwanda kurandi enjiri intu gwanda gukwana mangana intu abakwani ngakia bagutwara riyose enjiri ngabuni ngakia abantu babasigite enjiri ngabuni bono kurende ekero bono babatumire ngaki barete gasi kigambiro bring them here bache tubagambie kina nki bakorete mbaibete job engombe y'omuntu mbaibete chibese bajite baka nki abantu abakorete nki aboroki abakorete nothing kene ngyo bakorete ikintu yuko bakorete no kurandi injiri kabisa na kurandi injiri abantu baka in fact Biblia ngomuganda bwa abantu okabago kubatunyanana asibari ko genda sinagogi bakurandi injiri abantu bababwati utambe ekero Nyasaye ko wanjirwa sabantu tokakanganywe na ekero rumwana siasa abantu bakwanjite abantu bande mbarayense mu bakwigwirite bubi nyone yasuri nyone asoko kuri mirimo kure the best staff abantu bande mbaroro batakwigwiribya ekero rasigitigi ntoko kore gasi ya burungi tokanga abantu bonsi bayigogete ngani gasi bona ngabona okorete gasi endonge bono yani ngogo igogo ugasini kuna gukuna abantu live y'abantu kwakajure kanyomba kwakajira abantu akanyomba kwende kwagenda garia wakonya bongina gitu muburaka anytime ekero gukora ibintu bingabi tokanga abantu bonsi bakwigwirite buya my friend bakaiwenda muamu bono batumira abantu ngagenda barente echera nigo twanyora ngaki esiekire buya bono bakagenda echera bachukwari bakanyora ngaki kurenda ekera abarendi bachia guika tibabanyora echera imi ekera abarendi bachikogenda tibabanyora tie echera imi asobugi mu matena bera toke ngomuntu gwasikiru kichera chinyinge lakini Nyasaye tigagokoye bali bagusiekire kero bagoja mbakonyoro bagoje banyore binyororo biri bagusibirite na biyo kabiro kichara ne chingoma to muntu sikira so mu to kumanya ngengaro bachiko genda jera but on arriving at the jail the officers did not find them there bachiti kubanyora jera imi hakinya sata ko konya nae echere yusikire kubagoja kukurigia mbakonyoro banyore ngigwasokete karo jito kujimwini yani bagoje liba bangite kabisa nyona abana abasiyike abandi baromate basiyike abana basiyikire metwe basiyikire kabisa umuntu usiyikire yani kinde ngiyora akore ebese nabo konyora kini usiyikire Nyasaye gokonye ngaki nyona asusiyikire bagoje bakonyororo bagaje go so echera ime bakanyora abantu mbakorotiki mbaiyo
bayi busubire tukare kurinde kero abarendi baria bachiguika tibabanyora echera ime bakairana bagateba echera nigo twanyora esiekire buya kegima na abarendi batineine bisieri kurende twaje kuigora titwanyora muntu ndeime hatukupata mtu oje Mungu akusaidie nyone kero bao kuikaranzie bina mbako nyora ni goso lindi nekero bao kugambie kwerenda ase usiekirega yani tukingaki ainyasa kuna gokoe ekibali okuna gusukojubosio sema bia bono chichere chonsi pio muntu usiekire chobogima nyasa gokonye yabona na ekero omonene webarendi bekaru n'abakuani abanene bache kuigwa amang'ana aya agasogo n'omoichano monene na eng'encho yabo na kiarabe amang'ana aya omonto oyomo agacha akabatebia rora abantu baria mwabegete echera ime nigo batinine ase karu ime kworokereria abantu tegereraga abantu bari mwasiekirete abamwaro chinga mwabaikirie nzinyo abamwaro chinga mwikirie ndoto yabo mwerio tata manyaga akibun twatemire kubasi kuba intimidate twatemire kuba obuoba twatemire gukora gento gete lakini bagakari kurandi injiri no bagakari injiri bakorana nanda abantu bajire bona bangi abantu bajire ra bangi bako batigara bangi ngingo kwana gento kende gionsikiro mu rubiri Nyasaye no tema butambe otemenjere jinde jonsi nabo gutumia chinguru nabo gutumia chinguru mata bantu mbaro ora gutumia chinguru nabo gutumia serikali nabo gutumia chibunduki nabo gutumia masasi nabo gutumia kende gionsi we intimidate na gusikia umuntu nabo gutumia kende gionsi gireke within your power lakini onyekere teto understandiga onyekere nga no murubiri Nyasaye omuntu uyu yokorwani mongino yokorwani onyekere nga no murubiri Nyasaye anya nyekare ngaki Nyasaye omuntu Nyasaye ainta imweke rokurwani muntu Nyasaye my friend iko kuna embarrass yourself for no good reason yani uko na expose imekono yawe no bujinga bwa obungi abantu baje kumenya ki umuntu ina baringi katata akina bayaringi ngiye kiboneke yame gutebeka elyo monene bwa barendi akagenda amuna abantu baye bakabarenta bajire bona nde bajire kubarenta manya bakabatenga kimo basikurandi Nyasaye goire njira basokire bajire kurandi muinari nainde lakini bonekero bakorandi muinari ande bajire babarenti ekero babarentire bakababeka asikigambiro omokwadi monene akababoria ine titwa batebetie bokongunga timworokereria asirietiri narora mwichoirie Yerusalemu no kworokereria kwaino naende murigetie korenta amanyinga omuntu uria igoro asitule anoga mwichoirie mwichoirie makaro mwichoirie it means ngaki a message bare korandia iri ari ngo spread widely yari go spread widely yes ngati mukorandi injiriga paka abantu mwachire mwabire nkuma gotwetani konende Petro amona abatumwa bande bakabairaniria neto gwanerete kuigwera Nyasaye kubua mwanya bantu Nyasaye bwechi sokoro cheito oyo begete Yesu ere inwe muitete mukamusunga asomote Nyasaye akamwimokereria iguru ase nsemo yokoboko kwaye gukuryo abe omurai na omutoria erinde aonchore abaisiraeli abae okwabirwa kwebibe intwe na omoika omachenu oyo Nyasaye aire bonsi aba moigwerete nigo tole birori asamanganaye we bona baba ukona with confidence bakabatenga ki we know tobanye tenga ki mission yinu nele yogo tutanga ndurandi njira lakini tigamba tobatebiga enjiri ntokunyara gutika kurandi njiri ero yobigete ngana imeyane wikaturandi njiri egento ngirega Nyasaye kirime yawo nahende butambe ekana Nyasaye kirege ntime yawo abantu nabagotema sana lakini Biblia goteba iga onye kere omurubiri Nyasaye muntu nditayura nyaro gukurwa ekero bache kuigwaya bakagechugwa bakariya kubaita korende omufarisayo yomo uyori korokwa Gamalieli noera ngo kwandira mambia bono butambe ekero muntu kurwani wesegi Kenya saga gutumira umuntu yomo korokwa Gamalieli in your life omuntu bwate chisemi muntu bwate chisemi akamanya kubatebiga ona Gamalieli akobaburi oya mubeke gambero omworoki wo bamachiko omuntu osikire n'abantu bonsi akachikanga abantu aba babekwisiko ake ani butambe mbi abantu baragusika yo abantu baragusika kana at least command respect akagenda
akabatebye inwe abasaja baba Isiraeli erende buna murakorere abantu aba erende buna murakorere abantu aba bakabatenga ki egende kumanyete abantu bonse iskali mbaruji mati bintu ngira orora korora umuntu abantu bonse baruji maiso marore mungino yaki moko munili bamintu ngete no anyome tu gangi moko mosereri kuruboy hani kiro umuntu aruji maiso marore ngaki umuntu ngunili wali no te bangani no mochivo tate wonchore chifaili chumungino yo kiro umuntu namanyete kiro umuntu naruji ngaki bamintu ayo mwana oyo nentakana ye akimoko munili asingenjale ntakana kiro umuntu naruji tari gento kibisikanite hano tema go twist yote mukwibisasa ibintu gete mata bantu bakwibisa sana akwibisasa ibintu gete mageka bakona ko ngaki umanyete to go chiaiga ya tonchura lichikeliga usi ndifiti enjera gete onchura bintu gete iga usi ntonyare umuntu uyu ntumusugume hagini biblia wata bangaki kamarira kabatanga ngaki umate kamurende sana naki asama tukalia babona komanya komanyoli ngaki asa ngaki akabatebye inwa abasacha baba Isiraeli erende buna murakorere abantu aba you have to be very careful kekora kiro umuntu naroje abantu bamanyete ngaki ngitoko baburia aminto onyeto ngitoko baitere ngibakora ingo bagosera oyogosire no ruri are ntuga ngaki nchuga ikaransaka who is the victim, who is the complainant. Muntu kiyo bono ogosire ngagosire uyo inkimoko buri mongino ingimoko buri mugakoyo ngimoko minyokeria abantu batarakora kindi na kiasa matuka hetire Deuda na imoka agetogia ngere no muntu monene abantu korengana amagana 4 bakabwatana nere kurende ere agaitwa n'abatunyani baye bonsi bagaseberekana bagasira. Nyuma yayo Yuda asyo mu Galili nera akaimuka asa matuka aria ekera abantu bari kurikwa akangusa abantu abange bamutunyanane nera boyigo agasira na bonsi abamutunyanete bagaseberekana na boyigo na bono ebatebire ehatana ne kurwase abantu aba batigi kiagera na bono na abatebire tekerraga buno mugambi yako kurugama liri yako batebire ehatana ne kurwase abantu aba batigi ekiagera onyeringa neri gose emeremeye ne ya mwanya abantu nesiriwe tekerraga onye kirigasi ya mwanya abantu wikesiriwe onye kire gusinga ki no muntu yani ngike no muntu okuna kwakori tako gendale. There is no way emirimo ya mwanya bantu onye kire ya mwanya bantu tegotenena kurende onye ne ya Nyasaye timu kunyara kuyesaria no nyangake mubaise kororekana nga Nyasaye mokurwani. Yes, mubaise kororekana ngo Nyasaye mokurwani bona diana rakubuli nakoro mugane mambia bona ikene no hokiari ngao no yakorire gabo inga muise nabira nyare kane ngaki egente talent baminteke woki umuntu kimukuri mweke woki umuntu kimukoboria umuntu usise ni kuna Nyasaye ki bami Nyasaye mubikira sigiti nchukuboria umuntu yani umuntu imugite kabisa iko okurwani umuntu busa kende nkiyo umuntu akorire yani umuntu ke onyendiria umuntu uyo achiete akaimuka akagenda akasukicimbe by'umuntu buri ngakibona ositoro by'umuntu ga lakini umuntu okwimuka enda ebibiro ngaki bakaigwe ndamwamu mara karenga tubwati kinyanda mwamu kwasitoitira abantu bita abantu naye abantu bagotara umuntu kwa kore to umuntu kale kwa rumuntu abwate gari ngiya wakema ege kwa igia goita kwa rumuntu osomiri umwana esukuru kwa igububi kwa rumuntu Nyasaye umusukiri njeragete kwa yani umuntu ujaka gutware enda mwamu busa iki taiyo ngaki nkibona nchukwigura bubeka Nyasaye asukiri umuntu akanya Nyasaye asukiri umuntu asigitiga agegwango gete why do you feel bad nchukwigura bube Gamaliel agatina akabatebenga ngaki bamintu ande ege kugara nambe ya mukiro umuntu kahakina haruchi umate ibintu mbiroro ibintu ngiroro umuntu urakore yani kire maisomarore paka abantu baruchi ngaki bamintu gambube ahambubure hambo wakorire gintike to kunyara ko kibisote benga bano wakibisire kurwa sabantu na hende there we no Nyasaye enda mwamunere ye kokere nyonya zako na expose akona go expose ibintu bindega ngaki ine naboko mokore ibintu iga naboko kore ibintu iga ayo mugambi kunya naboko kore mugambi bwenjire ngabone inkyuko ngakiko gambira abantu
kuguniriya chintakana nababora kaga abantu umuntu otanyare nonye no kugenda ikina anyare kwa fodi umuwakili yani paka abantu bawo kumye kinyo ngaki haya aigaro mwakorera bubi lakini tatengo kodingo tabaiga chichera ne chinga abantu twashikira mambi yabona inyora mangato asomita sikitabu kirikia amangana yebiro tebo base kwobwa egasi yawo remember egasi yawo tige kurwanirire egasi yaingiya dige etene ego defend akero muntu okorete gasingi no ekera bantu muntu akuguna bantu bakukana watenga yayo yere gaki motebi kwana asama nganandi lakini yasiryo uyu ya atayabo asingi nji yake egasi yawo so tige nyasa tokonye mambia bono ngaki egasi yawo nyasa ekwane etwara impact ya sama ngima yabantu na hende kabere to base kutwara boba bonde bonsi baba Petro mbachi tukutwara boba bonde bonsi ngaki abantu mbalega bono bachire abantu abanene matitiga ngote oyisoko basamundi ne president abo muntu okwobwa oyisoko basamundi oyisoko basamundi nomo ne county commissioner omuntu rabo okwobwa lakini diga ngote onye kukuruwanirira ekire kene stand with the truth terne kene kabisa onye kukuruwanirira ebintu biri aba muntu uniririwe tinire kene kabisa takona gutwara chikwenda rakabire tinire kene ngaki yebono iga mbobe more nkuruwani moro muntu yubusa iga nkundire moro mongino iga nkundire moro mufanyikazi yoyo iga injire monko genda tedindongi tiga gutwara ndamwamu ngokoba umuntu yuchakire gutwara yani umuntu yu ebintu bya bicite bya abana baye basomire abigento kindi kyosi kyakokora ikokire very successful abantu bakona kuba associated muntu akotebanga kina injenge network kinya sauta konkonya utwara network ngabuneye gamaliye yakatena akabatebinga kamuranje onye kire mwenye igasi yake mwenye bantu iyo hata musingangane itakufa tu lakini onye kire ni gasi ya Nyasaye mwisi kuchaka kurwanisi giye igumura nyorenga mwarone Nyasaye nakorumukane mambia bono asumugano yoko nyora timanyeti lakini asobono iga ensane ya moya bono mambia amangana mayige sa senchira yo wikenu na Isabella Kwamboka ekubaya mwanya leti ya omo busi ya koya mangano si pia kari koera